Thank you.
Dominus Iesus, postquam celavit, cum discipulis suis, lavit petes eorum et aritis, scitis, quid fecero, exemplum Dei vobis, ut et posita faciatus. Beati maculati in via, qui ambulat in lege Domini. Dominus Iesus, postquam celavit, cum discipulis suis, lavit petes eorum et aritis, scitis, quid fecero vobis. Ego et magister, exemplum Dei vobis, ut et posita faciatus.